Кӑшӑллӑ вирус ачасене те хӗрхенмест. Вакцинаци туни амакран самай сыхланма пулӑшать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑна пӗтӗмпе 4300 ытла доза «Спутник М» вакцина илсе килнӗ. «Спутник V» вакцинӑн ҫӑмӑллатнӑ тӗслӗхӗ ку. Унпа 12 ҫултан пуҫласа 17 ҫула ҫитнӗ ачасене прививка тӑваҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти тӗп больницӑн ача-пӑча уйрӑмӗнче пулчӗ. Кунта шкул ачисем чире ҫӗнтерме сыхлӑх эмелне яртарчӗҫ. Тухтӑрсем пӗр саслӑ пулса ҫынсене яваплӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хамӑр ҫинчен те, пирӗнпе юнашар пурӑнакансем ҫинчен те шухӑшламалла. Уйрӑмах ҫамрӑксене пырса тивет ҫакӑ. Ку ачасен халӗ прививка тунине ҫирӗплетекен хут пур. Эппин, вӗсем хӑйсене чиртен хӳтӗлеҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне шала яриччен тухтӑрсем ачан сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Чару пулмасан вакцинаци тӑваҫҫӗ. Енчен те ачан аллерги е шала кайнӑ чирсем пур пулсассӑн прививка тума хушмаҫҫӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх юлашки талӑкра виҫҫӗри ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илнӗ. Ашшӗпе амӑшӗн тӗпренчӗкӗсене ҫак муртан сыхламалла. Вакцинаци шанчӑклӑ хӳтӗлев пулнине асра тытма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова.